нэдиэлэ ортото аан дойду барыта кэргэн кэтэспит Арассыыйа уонна Америка кэпсэтиилэрэ көдьүүстээхтик ааста. Көрсүһүү кэннэ Украинаҕа буола турар быһылааны бэрээдэктииргэ кыах көстүбүтүн туһунан Дональд Трамп иһитиннэрдэ. Онтон Саха сиригэр байыастары үйэтитиигэ пуонда тэриллиэҕэ Саха Республикатын култуураҕа уонна духовнай сайдыыга министиэрсибэтин, Саха Республикатын Аҕа дойду буойуттарын дьиэ кэргэттэрин кэмитиэтэ Саха сирэ эйигин кытта уопсастыбаннай хамсааһын уонна Саха Республикатын национальнай архыыба байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйүүр сылтан үс өрүттээх сөбүлэһиигэ илии баттаатылар. Эһиги Саха сирэ күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Үтүө күнүнэн. Мантан салгыы чаас кэриҥ устата ааһан эрэн диэлэ сүрүн соннорун сырдатыаҕым. Маҥнай бүгүҥҥү биэрии сүрүн чааһыттан билсиҥ. Дойду президенэ Владимир Путин Арассыыйа уонна Америка кэпсэтиилэрин түмүгүн үрдүктүк сыаналаата. Ил Дархан Дьокуускай куорат маастар-былаанын толорууга дөкүмүөнү оҥоруутун түргэттэри эттэ. Саха сиригэр байыастары үйэтитиигэ пуонда тэриллиэҕэ. Сүүрбэҕис тимир көлө республика араас муннугар балыыһаларга уонна биэлсэр-акушер пууннарыгар айаннаата. Бу күннэргэ Амма улууһун тыа хаһаайыстыбатын салалтатын председателлэрэ кыстык боппуруостарынан хаһаайыстыбалары кэрийдилэр. Саудовская Аравия Эр-Рияд куоратыгар Россия уонна Америка холбоһуктаах штаттарын кэпсэтиилэрэ үс аҥаар чаастан ордук ыытылынна. Көрсүһүүгэ Россия уонна Америка икки ардыгар сыһыаны бөҕөргөтүүнү дьүүллэстилэр итиэннэ өрүттэр Украина боппуруоһун ырыттылар. Ол курдук көрсүһүү Альбасатин комплекска Королевскай дьиэ кэргэн дирия барыһыгар буолла. Арассыйатыттан дойду тас дойду дьыалаларын министрэ Сергей Лавров уонна Россия президенин көмөлөһөөччүтэ Юрий Ушаков кытыннылар. Онтон Америка холбоһуктаах штаттарын представителлэринэн госсекретарь Марко Рубио, национальнай куттала суох буолуу сүбэһитэ Майк Уолтс уонна анал представитель Стив Уитков кэллилэр. Дойду президенэ Владимир Путин Арассыыйа уонна Америка кэпсэтиилэрин түмүгүн үрдүктүк сыаналаата. Икки дойду араас хайысхаҕа интэриэстээх боппуруостарыгар маҥнайгы хардыы оҥоһулунна, диэн эттэ. Бу кэпсэтии сүрүн сыала Арассыыйа уонна Америка сыһыаннарын тупсарыы буолар. Маны тэҥэ икки судаарыстыбалар сыһыаннарыгар тиксиһиннэрээччилэр бэһэ эрэ буолуохтарын эттэ. Салгыы икки бөдөҥ судаарыстыба аҕа баһылыктара Владимир Путин уонна Дональд Трамп сирэй көрсөн, бүтүн аан дойду олоҕор суолталааҕы иҥэн-тоҥон дьүүллэһиэхтээхтэр. Ол иһигэр экономикаттан саҕалаан Украинатааҕы киирсиигэ тиийэ чиҥэтэн, бары өттүнэн ыараннатан көрөн ырытыахтара. Онтон киһи аймах өрүү эйэ-дэмнээхтик орто дойдуга олоруон, айыан-тутуон баҕарар. Саха сирин эр хоһууннара билигин ол иһин анал байыаннай дьайыыга тылланан, баҕа өттүнэн сылдьар, ыҥырыллан хомуурга түбэһэн киирсэр. Кинилэри норуот өйүүр уонна историяҕа хаалларарга ылсан үйэтитии пуондата тэриллиэҕэ. Ол курдук, олунньу 18 күнүгэр Саха Республикатын култуураҕа уонна духовнай сайдыыга министиэрсибэтин, Саха Республикатын Аҕа дойду буойуттарын дьиэ кэргэттэрин кэмитиэтэ, Саха сирэ эйигин кытта уопсастыбаннай хамсааһын уонна Саха Республикатын национальнай архыыба байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйүүр сылтан үс өрүттээх сүбэлэһиигэ илии баттаатылар. Сүрүн сылынан дьоруойдары үйэтитии, кинилэр хорсун быһыыларын туһунан иһитиннэриилэри хомуйуу, архыып базатын тэрийии буолар. Дойдубут туһугар бары бииргэ диэн санаалаах Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин Түмэн уопсастыбаннай холбоһук анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар анаан көмөлөһөр сыаллаах үлэлиир ис сыаҕа Якутия с тобой уопсастыбаннай хамсааһыны кытта ыкса ситимнээхтик үлэлииллэр. Бу күннэргэ көстүүмнэри, флис ыстааннары, харысхал каскалары, икки кул харысхал сеткалары, 105 устуука блиндажнай чүмэчилэри тигэн оҥорон ыытарга бэлэмнииллэр. Бу күннэргэ Уус Алдан улууһун Бороҕон нэһилиэгиттэн Патриот ис сыаҕын волонтердара кэлэн уопут атастаһан бардылар. Мөлүйүөн 400 суммалаах граны ыланнар, бу именно швейный цех «Патриот» диэн антидроновай суорхан тигэр сыаҕа үлэлэтэ олоробут. Ааспыкка мэ хаҥаластар биһээ кэлэ сылдьаннар плащ-плащ понча туһунан кэпсээннэр онно интэриэһиргээммит маннык курдук эмэтигээрибит бэйэбит бу опыт атастаһа диэн кэлэн турабыт. Олохтоох нэһилиэнньэ көхтөөхтүк кэлэн кытталлар. Биһиги эбээлэр, төрөппүттэр бары илиибит сылааһын ыытаммыт кинилэргэ күүс-көмө буолабыт диэннэр эрэх-турах санаалаах сылдьаннар эйэлээх олох кэлэрин туһугар бүгүн биһиги манна күүс-көмө буолан көмөлөһө сылдьабыт. Бүгүн студиябытыгар Саха Республикатын культурнай нэһилиэстибэ эбийиэктэрин харыстыыр управление салайааччыта Николай Афанасьевич Макаров ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Билигин республикаҕа республика үрдүнэн хас пааматынньык өйдөбүнньүк баарый уонна бу буолаары турар Кыайыы 80 сылынан сибээстээн хас пааматынньык саҥарыллый уонна тугу оҥоруохтарай? Биһиги кыайыыга анаммыт өйдөбүнньүктэр диэн элбэх категорияны өйдүүбүт. Онно киирэллэр ытык сирдэр, үйэлээх уоттар, сэриигэ туттуллубут техника, былаахтар, мемориальнай дуоскалар, таастар, памятниктар, бюстар киирэллэр. Оннук бүтүннүүтэ саха сүрүн үрдүнэн 746 баар диэн биһи учуоккалан турабыт. Онтон олор эмиэ арахсаллар. Олора тус-туспа көрүҥнэргэ. Онон биһиги билигин историяны культура өйдөбүнньүктэрин реестригэр киллэрэн турабыт 209-у. Бу бэйэлэрэ туспа хокулунан харыстана эйгэ буолан, ол эрэн биһиги онон эрэ хааччахтаммаппыт туох баар кыайыыга анаммыт анал суруктарын бүтүннүүлэрин охранаҕа ыламмыт көрөн истэн олоробут. Оту улуустарга, нэһилиэктэргэ өйдөбүнньүктэри бу паапытиктары харыстааһыҥҥа үлэ хайдах барарый уонна манна эппиэттээхтэр кимнээх буолаллар? Биһиги бу сыллата аайы бу эйгэҕэ үлэ хайдах барарын информацияны хомуйа олоробут нэһилиэктэртэн, улуустартан. Онно 2023, 2024 сылларга 120 өйдөбүнньүгү өрө тардыбыттар диэн биһиэхэ информация бар. Онтон быйыл 2025 сылга, сылга 33 өйдөбүнньүгү эбии өрө тардыахтаахтар диэн кэтэһэн олоробут. Манна биһиги этиэхпитин наада анал реестргэ киирбит хокуонун харыстаналар өйдөбүл буоллаҕына биһиттэн көҥүл ылаллар. Оннуктарга холор киллэриэ этибит улахан өйдөбүнньүктэргэ Сунтаарга икки өйдөбүнньүккэ ону көҥүлүнэн олороллор. Аммаҕа көҥүлүнэн олороллор. Манна Дьокуускайга билигин бэлэмнэнэн олоробут. Онто ону таһынан реестргэ киирбэт буоллахтарына нэһилиэктэр бэйэлэрин күүстэринэн өрө тардаллар. Онно биһи эмиэ эттэхтэринэ туох кыһалҕа баарынан туох көмө оҥоруохпутун сөбүнэн көмөлөһө олоробут. Манна өссө биир улахан саҥа киирбитэ былырыын балаҕан ыйын бастакы күнүгэр өйдөбүнньүктэри өрө тардыыга сэрии кыайыыга анаммыттара өрө тардыыга чэпчэтиилэр киирбиттэрэ. Уруккута бу өйдөбүнньүктэр уопсай халыыпка киирэн улахан ирдэбиллээх улаата улахан ирдэбил диэн управление көҥүлэ суох тыыппаккын лицензированнай, аттестованнай эрэ үлэһиттэр үлэлиэхтээхтэр хас хамнаныҥ бүтүннүүтэ проектированный уонна авторскай надзорунан барыахтаах эбит диир буоллахха билигин ол барыта тохтообута. Билигин ремонт буолар буоллаҕына олохтоох дьаһалта биһиэхэ уведомление диэн ыытар. Биһи буоллаҕына киниэхэ көрөммүт көҥүл биэрэбит. Оччоҕун кини бэйэтин күүһүнэн, бэйэтин кыаҕынан ремоннуур кыахтаах. Бу наһаа үчүгэй биһиэхэ туох киирии буолла. Манан сиэттэрэммит биһи билиҥҥитэ ыччаттары көмөлөһүннэрэн холоро движение первых Оксана Тагировна Михайловалыын кыттыһаммыт, Хаҥалас улууһун ыччаттарын кытары кыттыһаммыт бу манна үлэни ыытардыы бэлэмнэнэн эрэбит. Онно биһи холобур курдук көрдөрүөхпүт уонна ыччаттар инникитин даҕаны өрө тарда сылдьалларын курдук гына манна эмиэ эбии үлэни ыытыахпыт. Онтон эһиги бу эйгэҕэ туох кыһалҕалары көрсөҕүтүй? Этиллибитин курдук кыһалҕа диэн бу биһиги өйдөбүнньүктэри бүтүннүүтүн көрөн олоробут. Хаамай үчүгэй туруктаах категория бу сэрии кыайыыга анаммыт өйдөбүнньүктэр. Биһиэхэ баар информациянан олох мөлтөх хаарбах туруктаах бу алдьанан эрэр өйдөбүнньүк биһи туохпутугар суох, информациябытыгар суох. Ханнык холоро күн бээһэ информация киирбитэ, чүүйэҕэ баар өйдөбүнньүк иҥнэйбит туруга мөлтөөн эрэр диэн, онно хассын баран көрүөхтээхпит уонна хайдах гынарбытын сүбэлэһэн бараммыт кэлэн быһаарыы ылыахпыт. Онтон онну холобур ылабын. Ол чүүйэ киэнэ кыһалҕата туохха сытарый? Сирэ ууллан эрэр буолан иҥнэйбит диэн этэллэр. Ол сирэ ууллан эрэр буоллаҕына хайдах өрө тардабытый? Иһэрин көһөрөн биэрэбит дуо, миэстэрэ тураммыт свая анньан биэрэбит дуо? Ол улахан ыйытыы буолар. Хокуон быһыытынан биһи көһөрөр кыахпыт суох. Ол аата ол миэстэтин хайдабыт гынан өрө тардыахтаахпыт. Биитэр буоллаҕына урукку өйдөбүнньүктэргэ били материаллар эргэрэн хаалаллар. Маһынан тутуллубут буоллахтарына, эбэтэр бетонунан тутуллубут буоллахтарына, олорго эмиэ хас биирдии өйдөбүнньүккэ манна сыһыараммыт быһаарыы ылаһатыыбыт. Ото өйдөбүнньүктэри өрө тардыга кимнээх эһиэхэ төһүү күүс буолалларый уонна көмө буолалларый? Бу эйгэҕэ туох баар көмөлөһөн кыахтааҕа бүтүннүүтэн көмөлөһөннөрөбүт. Манна холорбо аҕыйах хонуктааҕыта Өлүөхмэттэн төрдүлээх Андреева диэн тутааччы кыыс кэлэн мин сохраним памятнига кыттыам этэ өйдөбүнньүктэ анаа диэн көрдөһүү киллэрбитэ. Ол онтугутугар биһи киниэхэ өйдөбүнньүк булан биэрэбит. Кини буолла ону бэйэтин кыаҕынан өрө тардыахтаах. Өссө эбии бу движение первых этэн турабын, күн хассын кинилэри кытары кыттыһан бараммыт Мэҥэ Хаҥалас Баатаратыгар баар Федор Кузьмич Попов олорбут дьиэтин ремоннуубут дуу, өрө тардабыт дуу диэн боппуруоһу үөрэтиэхтээхпит уонна эргийэн кэлэммит дөссөччүүйэҕэ онно көрүөхпүт ол өйдөбүнньүгэ эмиэ хайда өрө тардарбытын. Эбиитин дөссө Мэҥэ Хаҥаласка Майаҕа улахан площады ремонну сылдьаллар, онно эмиэ өйдөбүнньүк баар. Ону көрөн ааһыахпыт хайда оҥоро сылдьалларын. Ити буола бюджеттан барар буолар. Онтон ити Сунтаартан, Сунтаарга өрө тардыллыахтаах өйдөбүнньүктэр ити государственный гранынан бараллар, ППМИ диэнинэн онно өрө тардаллар. Ол аата туох баар источника общественной, государственной, муниципальной кыаҕа бүтүннүүтүн туһанаммыт онно өрө тардаатыбыт. Хөп Николай Афанасьевич бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаабыкытыгар бахтанабыт. Оннуттан бу сөргүтүү харыстааһын үлэтэ бу паапытниктары, өйдөбүнньүктэри харыстааһын үлэтэ көдьүүстээхтик барды. Онно ити эппикки курдук эдэр ыччат кыттыһан бары бииргэ бу өйдөбүнньүктэрбитин, паапытниктарбытын харыстыахха диэн. Оннук, оннук. Махтал кэлбиккитигэр. Уус Алдан улууһугар оҕону эбии үөрэхтээһин иһинэн тэриллибит Юнармия хамсааһыҥҥа 1200 оҕо холбосто. Оройуон 30 оскуолатын иһинэн юнармеецтар этэрээттэрэ тэриллэн, бүгүн бастакытын сотка түмүстүлэр. Бэлиэ тэрээһинтэн биирдэлээҕим Айаал Малакотин салгыр. Уус Алдан улууһугар тэриллибит юнармеецтэр этэрээттэрин бастакы слетугар 13 оскуолаттан 94 оҕо кытынна. Былырыын биһиги слет юнармия барбыппыт. Республиканскай улахан күрэххэ. Ол онно бараммыт былаана биһиги иккис миэстэ буолбуппут. Мин бэйэм личный тоха улаана иккис миэстэ буолбутум пресс хачайдааһыныгар. Ол курдук билигин кэлэммит аны манна кыттыыны ылан эрэбит. Личный книжка ылыахтаахпыт. Маннык бэйэбит ааппытыгар именно тускулларга диэн биэрэллэр. Онно өссө улаана показательнай көрдөрөбүт бүгүн хаамаммыт. Бу маннык юнармия хамсааһыҥҥа элбэххэ үөрэтэр. Ол курдук бэрээдэккэ, доҕордуу буоларга, төрөөбүт дойдугун таптыырга үөрэтэр. Биһиги эдэр ыччат ийэ дойдубутун, аҕа дойдубутун көмүскүөхтээхпит, харыстыахтаахпыт уонна киэҥ туттуохтаахпыт. Юнармия хамсааһын сүрүн сыала оҕону дойдуга бэриниилээх буоларга, итиэннэ аҕа дойдутун көмүскүүргэ бэлэмнээх ыччаты иитэргэ сытар. Онуоха Василий Мигалкин аатынан Чараҥ орто оскуолатыгар байыаннай кылаас арыллыахтаах. Байыаннай кылааккыттан оҕо маннык эрдэттэн сырыттаҕына хайыыр. Армияҕа да барарыгар игин оннук күүс-көмө буолуо дии саныыбын. Эт-хаан өттүнэн эчийиилэр бааллар аһа. Маннык күрэхтэргэ ити Зарница 2.0 онно эмиэ физическэй туохтар наада күүстэр көмөлөр наадалар. Онно эмиэ туспа дьарык буолар. Юнармия хамсааһын диэн судургутук өйдөөтөххө, оскуолаларга тэриллэн үлэлиир байыаннай-патриотическай кулууптары биир тиһиккэ холбооһун буолар. Онон бүгүн оҕолор хамсааһын бэрэссэдээтэлинэн анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын Станислав Кириллини таллылар. Оттон оннуттан инникибитигэр оттон бу учууталлар кытары үлэлэһиэхпит. Учууталлары кытары үлэлии сылдьабыт билигин. Онно оҕолору кытары патриотизмҥа эмиэ үлэлиһии барыаҕа. Араас күрэхтэһиилэргэ кыттыахпыт Всероссийскай, республиканскай күрэхтэһиилэргэ. Оннуттан оҕолорбутун инники дойдуларыгар бэриниилээх буоларга диэн үөрэтиэхпит. Ону кэккэ Россияҕа аҕа, республикаҕа төрөөбүт дойдуну көмүскээччилэр сылларын улууска арыйыы кэмигэр юнармеецтар андаҕардарын эттилэр. Вступая в ряды юнармии, клянемся всегда быть верными своему Отечеству и юнармейскому братству. Клянемся! Клянемся! Всегда быть защитниками слабых, преодолевать все преграды в борьбе за правду и справедливость. Клянемся! Клянемся! Итиэннэ бүгүн этэрээккэ киирбиттэрин туоһулуур киниискэлэрин туттулар. Долгутуулаах этим, кэтэспитим бу күнү. Улааттахпына дойдубун таптыыр буоллум, харыстыыр буоллум, бэриниилээх буоллум. Онон юнармия хамсааһынтан андаҕар эппит оҕолору көрөммүт дойдубут инникилээх буоларыгар эрэннибит. Айаан Молокотин, Петр Угунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэриибитин салгыахпыт. Арахсымаҥ. Республика оннун түмэр кэпсиир хырдатар биэриини салгыыбын. Үгэс быһыытынан ыытыллар Хотугу форум норуоттар икки ардыларынааҕы бииргэ үлэлэһиитин кэҥэтиэҕэ. Бу туһунан Ил Дархан тустаах форум үлэтин ааспыт сыллааҕы үлэ түмүгүн таһаарар, итиэннэ быйылгы былааны торумнуур анал мунньахха иһитиннэрдэ. Ол курдук биир сүрүн сорук форум үлэтин улаатыннаран, үөрэх-билим сайдыытыгар көҕүлээһиннэри уонна бииргэ үлэлэһиини кэҥэтэр эттэ. Маны тэҥэ инникитин Арктиканы сайыннарыыга уһун болдьохтоох стратегияны оҥорууга форум балаһыанньата өссө бөҕөргүө диэн эрэллээҕин иһитиннэрдэ. Онтон хоту улуустарга чааһынай дьиэни туттарга ыарырҕаталлар. Онон быйылгаттан тутуу матырыйаалын таһыыга үбүлээһин көрүлүннэ. Бу туһунан сиһилии Екатерина Мосова сюжетыгар. Киин сиртэн тэйиччибит диэбэккэ, хоту улуустарга дьиэни-уоту дьэндэтиэх эбиттэр да, тутуу материалтан сылтаан үтүө баҕа үрэллэр. Тоһоҕоттон саҕалаан, ылтаһын лиискэ түннүк тааһыгар тиийэн бас быстар сыанаҕа сүүс араас мөккүөрүнэн аалтараллар. Аны ким буор босхо бурууһу хайтаран, хаптаһыны кырыылаан, дьиэ көҥдөйүн тутан биэриэҕэй? Уопуттаах суруналыыс Яна Рожина хамнаһын кэппиэйкэтигэр тиийэ мунньан-тараан, иэс-күүс киирэн туран дьирээлэһэр да, санаата син биир сиппэккэ турар. Материал атылаһаргар кредит ылаҕын, тиэйтэриҥ эмиэ баһаамһыана буолар, онно эмиэ кредит ылаҕын диэбит курдук. Ол иһин бу дьиэбин билигин даҕаны түмүк бүтэликпин, манна күүлэ наада, ол баанньыгым эмиэ хаҥа гынан баран иһитэ оҥоһуута суох. Онно эмиэ баһаам материал наада, ол барыта үп-харчы. Кыһалҕа кыһайан, ыга олуйан, нэһилиэнньэ Туймаада хочотун диэки хайыһар. Эдэр тэтиэнэх өттө хоту сиргэ барартан самнары саллар. Төһө да холобур программа земская программалар бар буолбуттар ини. Ол иһин буолла бу условия работы жизни обеспечить гыннахпытына Арктикаттан отток население даҕа ийэтэ. Онтон бэйэбит туох олохтоох тутуохтар үлэлэр эрэми күүскэ мен буолуо этэ диэн хайыыбыт. Өрдөөҥүттэн атахтыыр эрэй-мэһэй быйылгыттан сымныыр төлөрүгэр чинчилэннэм Ил Дархан сордаҕынан кэтэх дьиэни туттарга материалы таһан көмөлөһүөхтэрэ. Ол эбэтэр хоту киһитэ Дьокуускайтан ылан баран, Арктикатааҕы эргиэн-логистика хампаанньатыгар тиксэриэхтээх. Ону сайын уу аалларыгар тиэйэн, антах босхо илдьэн сүөкүөхтээхтэр. Сокуон быһыытынан быйыл төрдүн биир мөлүйүөн бу хотугу улуустарга кэтэх дьиэ тутталларыгар субсидирование көрүллэн турар. Ол субсидирование дьоҥҥо бэйэтигэр буолбакка Арктическая торгово-логистическая компания нөҥүө барыаҕа. Нэһилиэнньэ этэргэ дылы дьиэ бу полностью каркаһа, түннүгэ, аана, утеплителэ уонна кырыыһатын хабар металлочерепицатын таһааһынар киирэн биэрэллэр, ити көҥүллэнэр. Онтукан былааныттан этэргэ дылы хотугу улуустарга бу Дьокуускай сыанатын атылаһан баран ол сыаналары бэйэлэрэ тутталларыгар оннук тиэрдэн биэрэллэр. Билигин хоту улуустарга тутуу матырыйаалын босхо тиэрдии бэрээдэгэ саҕаланар, ону лаппыйан бигэргэттэхтэринэ, олохтоох дьаһалталар хамсаммытынан барыахтаахтар. Нэһилиэнньэттэн сайаапкалары хомуйа охсон, ким төһө ханнык матырыйаалы аҕалтарарга туруммутун испииһэккэ суруйуохтаах. Төһөнөн тупсаҕай көстүүлээх тутуу элбиир, соччонон дьон түптээн олохсуйар. Быйыл республика үрдүнэн 690 тыһыынча квадратный метр иэннээх тутуу оҥоһуллуоҕа. Мантан 304 тыһыынча квадратный метрэтэ чааһынай дьиэ-уот буолуохтаах. Ол иһигэр 13 артикул ууһа көмөнү тутан, үлэ балачча тэтимириэҕэ. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Дьокуускай. Ааспыт сыл түмүгүнэн Абый улууһун олохтоохторо Дьокуускай, Белай гора уонна төттөрү айаннааһыҥҥа 2 тыһыынчаттан тахса субсидиялаах авиабилетинэн туһаммыттар. Бу туһунан республика бырабыыталыстыбатын председателин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников ситэриилээх былаас отчуотун кэмигэр иһитиннэрдэ. Манна билиэттэри чэпчэтиигэ төрдөн 5 миллион солкуобайтан тахса үп көрүллүбүтүн эттэ. Бэлиэтиир эбит буоллахха, анал тарыып сыаната 13 900 солкуобайга тэҥнэһэр. Дьокуускай Белай Гораттан ураты субсидиялаах тиэйии 13 хайысхаҕа оҥоһуллар. Бу сыалга 2024 сылга республика бюджетиттэн 625 миллион көрүллүбүтэ. Бырабыыталыстыба салайааччыларын кытары көрсүһүүгэ нэһилиэнньэ үгүһү ыйытар, кыһалҕаны суох оҥорорго көдьүүстээх этэр, үбү харчыны тыыран, саҥа тутуу барыахтааҕын, суол оҥоһуллуохтааҕын, коммунальнай боппуруостар быһаарыллыахтаахтарын туруорсар социальнай хабааннаах проектары, чэпчэтиилэри таарыйар Ньурбаҕа дьон санаата хайдаҕын, отчуоттуур мунньахха хайдах сылдьыбытын улуустааҕы биирдэлээхтэпит ырдаталлар. Октябрьскай нэһилиэккэ ситэриилээх былаас ааспыт сыллааҕы үлэтин отчуоттуур мунньаҕын бырабыыталыстыба бэрэссэдээччилэрин солбуйааччы Георгий Степанов иилээн саҕалаан ыытта. Антоновкаҕа да атын да нэһилиэктэргэ нэһилиэнньэ сүнньүнэн сыана үрдээһинин хонтуруоллуохха наадатын туруоруста. Олохтоохтор ордук от саҕана уматык сыаната үрдээбитэ күүскэ охсуо диэн тирээбит балаһыанньаны сөбүлээбэттэрин биллэрдилэр. Бу сыана үрдээһинэ чуолаан электрическэй энергияҕа, оттукка буолаары турар бу сайыҥҥы үлэ-хамнас иннинэ тыа дьонун долгутар. Тутуу боппуруостара биллэн турар социальнай объектар, оскуолалар, балыыһалар, кулууптар. Манна диэн этэр буоллаххыттан биһи сыл аайы бу Уруккутун туруоруллубут боппуруостары сөргүтэбит. Тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр улуус олохтоохторо урукку өттүгэр үүт харчыта хойутааһынын туруорсар буоллахтарына, билигин бу боппуруос сааһыланан нэһилиэнньэ арыый киэҥ суолталаах боппуруоһу туруорар буолла. Холобура, ыччат дьону угуйан тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлэтии курдук биир суолталаах хайысханы туруорсаллар. Нэһилиэнньэни кытта үлэлээн улахан ыйытык турбата диэн этиэххэ наада, былырыыҥҥы сылы кытта тэҥнээтэхпин онуттан дьон бу сарсыҥҥы эрэллээх буоларыгар хамсааһын тахсан эрэттэн олус диэн үөрэр, биир өттүнэн долгуйар, онуттан биһиги бары бэккэ билэбит, эппиэтинэһи бары үһүгүөхтээхпит. Хас биирдии тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһиттэн, тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоннортон саҕаламмыт тыа сирин баһылыктарыттан, улуус баһылыгыттан, активтан бары саҕаламмыт бу кыһалҕаны быһаарарга сүрүн үлэни-хамнаһы ыытыахтаахпыт. Антоновка дьоно-сэргэтэ биир сытыытык туруорсар боппуруоһа үлэлии турар оскуолаҕа сыһыарыы тутуута буолар. Оҕо ахсаана элбэҕинэн сибээстээн, икки да симиэнэнэн үөрэтэр уустуктардаах. Онон оскуола кэлликтиибэ да төрөппүттэр да пристрой тутуутун туруорсаллар. 604 оҕолоохпут бу үөрэх дьылыгар. Уонна икки симиэнэнэн үөрэнэ олоробут. Биллэрин курдук, икки симиэнэнэн үөрэнэр үрдээх ыарахан. Ол курдук начальный класстар билигин 292 оҕолоох. Биһиги ити основной дьиэбитигэр 268 миэстэлээх пристрой тутулларын туруорсабыт. Бу боппуруос турбутара атта 2018 сылга ити дьиэбит аварийнай буолбутун кэннэ күүскэ туруорсан хаҕалааппыт. Оттон күн бүгүн туохпут проекпыт оҥоһулла сылдьар. Ол кэнниттэн дьэ били источнига быһаарыллан тутуллуон наада. Бырабыыталыстыба отчуота биир ааспыт сылааҕынан эрэ муҥурдаммат буолар отчуотка хайаан да ааспыт сыллааҕы отчуоттарга туруорсуллубут боппуруостары ырыталлар итиэннэ ол боппуруостар хайдах быһаарыллыбыттарын быһаарсаллар. Онон былаас нэһилиэнньэлиин атах тэпсэ олорон, тирээбит кыһалҕаны баарынан ырытан сөптөөх быһаарыы суолларын булара бэрт табыгастаах ньыма. Роман Савинов, Күннэй Антонова, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба. Ил Дархан Дьокуускай куорат маастар-былаанын толорууга дөкүмүөн оҥоруутун түргэттэри эттэ. Былаан быһыытынан 2030 сылга диэри 90 эбиэк тутуллуутугар 33 тэрээһин олоххо киириэ. Бу иһигэр социальнай, туризм, суол инфраструктуратын эбиэктэрэ уонна да атыттар киирэллэр. Айсен Николаев үлэ былааннаахтык барыахтааҕын эттэ. Манна эбиэктэр болдьоҕор киирэллэрин туһугар бэлэмнэнии үлэтэ проект сметата түргэтитиэн наадатын ыйда. Маастар-былаан улахан эбиэктэригэр Өлүөнэ муостата, Полярная звезда оҕолааҕыра, Эргэ куорат өрөмүөнэ киирэллэр. Оттон бу нэдиэлэҕэ бүлүүлэр бэлиэ күннэриттэн биирдэстэрин сырдаттахха, Кыһыл Сыыр бөһүөлэгэр икки этээстээх 1600 квадраттаах спортивнай саала арыйдылар. Олохтоох дьон чэгиэн сылдьарыгар суолталаах диэн үөрэллэр. Саҥа эбийиэк 1600 квадраттаах бастакы этээскэ киэҥ-куоҥ саала, массажнай кабинет, административнай хостор, тренер, быраас кабинета. Иккис этээскэ боксаҕа анаан тренажернай саала, таҥас уларыттар, суунар хостор бааллар. Успуорт саалатын арыйар бэлиэ күҥҥэ Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников салайааччылаах дэлэгээссийэ кыттыыны ылла. Демография национальный проект чэрчитинэн спорт объектара тутуллаллар. Ол курдук былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн алта спортивный объект тутуллан киирдэ. Дьокуускай куоракка, Сунтаарга, Чурапчыга уонна бу Бүлүү улууһугар бүгүн биһиги үөрүүлээх быһыыга-майгыга спортивнай залын тутан киллэрдибит. Бу объект өр кэтэһиилээх объект этэ. Бу Кыһыл Сыыр бөһүөлэгин олохтоохторугар уонна бүгүн аанын арыйан күн бүгүҥҥэттэн сарсыҥҥаттан дьону, оҕону, ыччаты дьарыктыыр буолуоҕа. Манна оҕолор, ыччат бүгүн кэлэн көрдүлэр-иһиттилэр уонна инникитин бу спорт сайдыытыгар улахан төһүү күүс буолуо диэн эрэнэбит. Кыһыл Сыыр олохтоохторо успуорт саалата баар буоларын өр сылларга туруорсубуттара. Эбийиэги тутуу 2023 сылтан саҕаламмыта. Үлэни ДСА проектнай хампаанньа ылсан тиһэҕэр тириэртэ. Үлэ үчүгэйдик барда диэххэ сөп. Улахан проблема суох этэ. Барыта кэмигэр быһаарыллан иһэн. Былырыын март ыйга отсыпкатын оҥорон хаҕалааппыт. Былырыын көҥдөйө тахпыта фундамент, каркас уонна таса синэтин кровлятын оҥорбуппут. Быйыл инженерные сети уонна внутренняя отделка оҥоһуллубута. Каркаһа тимир каркас, конструкцията Новосибирскайтан кэлбитэ готовый. Эстиэнэ бит кровля быт сэндвич панели. Урукку спорт саалата тымныы, кыараҕас, дьон дьарыктанарыгар условията суох, куруһуоктар чаастары турарыгар мэһэйдэри көрүһүннэрэрэ. Билигин саҥа саалаҕа нэһилиэнньэ баскетбол, футбол, волейбол, көҥүл тустуу, оҕунан ытыы куруһуоктарыгар дьарыктаныахтара. Маныаха идэлээх тренердэр боппуруостара быһаарыллара күүтүллэр. По нормам у нас персонал должен расшириться. Мы ждем, когда нам предоставят ставки, и, соответственно, на основании этого мы будем набирать персонал. Но точно так же мы хотим, чтобы у нас был отдельный тренер по вольной борьбе, отдельный тренер – это футбол, Баскетбол и волейбол, потому что он сейчас считается как ну, объединенный, это дается только один тренер, одна ставка, и тренажерный зал, чтобы дети у нас случайно не калечились, не ломали себе ничего, правильно пользовались тренажерами, которые они видят в первый раз, потому что их не было, и плюс, соответственно, для инвалидов. Сахабыт сирин күөх төлөн уотунан хааччыйар Кыһыл Сыыр бөһүөлэгэр сылын ахсын улахан үлэлэр ыытыллаллар. Инникитин да араас бырайыактарга кыттан, дьон олоҕун хаачыстыбатын тупсарарга улахан соруктар тураллар. Ну, у нас сейчас планируются работы по национальному проекту «Культура», строительство нового Дома культуры. Сейчас техническое задание, задание на проектирование объекта находится на согласовании. Министерство экономики затормозилось. Но сейчас, как только решим вопрос с согласованием задания на проектирование, приступим к проектированию нового клуба. Через нацпроект «Культура» хотим его реализовать. Кыһыл Сыыр бөһүөлэгэр күн бүгүн 3 тыһыынча кэриҥэ киһи олорор, кинилэр өр сылларга күүппүт түгэннэрэ дьэ тосхойдо. Ол курдук, саҥа ыраас, киэҥ-куоҥ, икки этээстээх успуорт саалата үлэҕэ киирэн аанын тэлэччи арыйда. Бу курдук саҥа оборудованиенан хааччыллыбыт успуорт саалата бөһүөлэк олохтоохторун угуйар миэстэнэн буолуоҕа. Араас саастаах дьон успуордунан дьарыктаныахтара уонна доруобуйаларын бөҕөргөтүөхтэрэ. Киэҥ хабааннаах тэрээһиннэр манна ыытыллыахтара. Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Күнтэн күн. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэриибит түмүктүүр чааһыгар киириэхпит. Республика оннун түмэн кэпсиир сырдатар биэриини салгыыбын. Республикатааҕы катастрофа медицинэтин киинэ 2024 сылга 2128 дьону эвакуациялаабыт, 3195 ыарахан туруктаах ыарыһахтары таһар медицинскэй заданиены толорбут. Бу 2025 сылы кытары тэҥнээтэххэ түөртэн икки рейсини элбэх көрдөрүү. Онтон эвакуация быыһаммыт дьон ахсаана 64-үнэн элбээбит. Сан рейстэр ыксаллаах ыарыы травма араас көрүҥнэригэр оҥороллор. Билигин санитарнай авиацияҕа толору хааччыллыылаах 5 сөмөлүөт, 17 бөртөлүөт үлэлиир. 28 тимир көлө республика араас муннугар балыыһаларга уонна биэлсэр-акушер пууннарыгар айаннаата. Саҥа техникалары доруобуйа харыстабылын бастакы сүһүөҕүн саҥардыы программатын иитинэн ыллылар. Ол курдук УАЗ массыыналары Алдан, Горнай, Чурапчы, Нам уонна Арктика улуустарыгар ыыттылар. Бэлиэтээн эттэххэ, доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр транспорт хаҥардыы үлэтэ Былаан быһыытынан 2018 сылтан ыла президент национальнай проегын иитинэн ыытыллар. Холобур, ааспыт сылга 46 массыына ылыллыбыта. Онтон 6 сыл устата Саха сирин балыыһалара 300-тэн тахса саҥа техниканы туттулар. Уопсайынан бу маннык массыына бэриллэрэ национальнай проегынан биһэ үрдээх табыгастаах. Онуттан бэйэтин бириэмэтинэн дакаастаата даҕаны бу массыыналар ыарыһаҕа таһааһыҥҥа, анализ илдьээһиҥҥэ үрдээх табыгастаах буолла. Онуттан нэһилиэк истэригэр ыарыһахтары диспансеризацияҕа, обследованиеҕа аҕаларга табыгастаах. Онуттан бу инникитин даҕаны бу маннык массыыналар бэриллэллэрэ биһиэхэ үрдээх үчүгэй бу улуус именно таһымыгар. Медицина национальнай киинин патологоанатомическай салаата пациеннарга цитология уонна гистология чинчийиитин ыытар. Анализ көмөтүнэн искэн ыарыытын быһаараллар, сиһилии бу туһунан кэлэр материалга көрүҥ. Медицина национальнай киинин биир уустук үлэлээх лабораториятыгар үктэнэбит. Бу манна эрэ икки атахтаах клеткаларын чинчийэллэр. Ол иһигэр 80% тыыннаах киһи киэнэ уоннааҕытын орто дойдуттан күрэммитин кэннэ үөрэтэллэр. Маныаха тыыннаах клетка тутулун хайдах бытарыйан арахсарын мөлтөөн хамсаабатын эрэ буолбакка, ханнык эми биэрдэххэ күүһүрэрин эбэтэр кэбириирин билэллэр. Сылга 103 тыһыынча киһиэхэ гистология анализтарын бэрэбиэркэлииллэр. Цитологтар 78 тыһыынча чинчийиини оҥороллор. УЗИга эбэтэр эндоскопия кэмигэр искэҥ буллахтарына биһиэхэ биопсия ылаллар быраастар онно биһи ыыталлар ону биһи под микроскопом көрөммүт заключение таһаарабыт. Туох баар биологическай материалы аныгы аппараттарынан көрөллөр, бу криостат диэн тэрил клетканы 14 градуска диэри тоҥорор, ону операция буола турдаҕына кытары аналиһы ылыахха сөп. Аналиһы түргэнник сып-сап ылан баара-суоҕа чаас иһинэн түмүгэ чуолкайданар, онон сирдэтэн ыарыһаҕы эмтиир ньыма чопчуланар. Лабораторияҕа ордук элбэхтэ дьахтар түөһүн уонна төрүүр-ууһуур уорганын бэрэбиэркэлииллэр. Биирдэ гинекологка сылдьан баран, иккитэ-үстэ аналиһын бэйэтэ туох гинекологка тиийбэккэр повтори гынан сөп. Уонна метод бэйэтэ буоллаҕына, арый түргэнник оҥоһуллар, быдан информативнай буолар. Уонна хас даҕаны методка барыан сөп. Биир живиалаттан ПЦР-га ылыахтарын сөп, иммуноцитохимия ылыахтарын сөп. Улахан лабораторияҕа биологическай эттиги республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһаттан уонна атын сиртэн тиксэрэллэр. Ону үйэ чиэппэрэ, ол эбэтэр 25 сыл харайыахтарын сөп. Күн бүгүн национальнай медицина биир тутаах сиригэр 60 киһи үлэлиир, ол иһигэр 23 быраас түбүгүрэр. Киһи тыыннаах уонна умуллубут клеткаларын өссө Алдан, Нерюнгри, Мирнэй, Ленскэй дьоҕус лабораторияларыгар чинчийэллэр. Екатерина Мосова, Вероника Таюрская, Иван Сорокумов, Дьокуускай. Республика бырабыыталыстыбатын нэһилиэнньэ иннигэр отчуоттарыгар, атын да мунньахтарга тыа сиригэр каадыры чуолаан эдэр исписэлиистэри олохсутуу туһунан боппуруос уһугулаан турар. Маныаха Хонтаар улууһугар үлэлии кэлбит дьону дьиэнэн хааччыйыыга социальнай найм, куортам улахан төһүү буолар. Ольга Захарова сюжетын көрүҥ. Бу аҕыйах хонуктааҕыта хаарбах дьиэттэн көһөрүү тосхолунан тутуллан үөрүүлээхтик аһыллыбыт дьиэҕэ бүтүн үс кыбартыыраҕа доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ социальнай куортамынан олоруохтара. Улуустааҕы киин балыыһаҕа каадыры олохсутуу болҕомто киинигэр турар. Хунтаар киин балыыһатыгар биһиэхэ бу хаҥа специалистар кэллэхтэринэ биһиги дьиэннэн хааччыйыыга ыкса местнай дьаһалтаны кытта үлэлэһэбит. Биһиэхэ Хунтаар киин киинигэр буолбакка тыаларбытыгар эмиэ. Ол иһин биһиги бу үөскээбит боппуруоһу ыкса бириэмэтигэр быһаарабыт. Тыһыынча хүрбэтүө тылга аҕыс специалист быраастар кэлбиттэрэ. Ол курдук земскай программанан эмиэ кэлбиттэрэ стоматолог быраас, эндоскопист, фтизиатр быраастар, терапевтар, педиатрдар. Биһиги үс быраастарбытыгар эндоскопист, стоматолог, терапевт уонна өр бириэмэҕэ үлэлээбит лор бырааспыт диэтэ оһох арендаалар бута. Кинилэргэ соцнайм диэн программанан бу күлүүс туттарбыттара. Саҥа кыбартыыра хаһаайыннартан биирдэстэрэ терапевт быраас Арина Спиридонова Иркутскайдааҕы медицинскэй институту бүтэрэн земскэй быраас тосхолунан Сунтаарга үлэлии кэлбитэ. Сылы кыайбат кэм иһинэн саҥа дьиэ күлүүһүн тутан олус үөрэн сылдьар. Бу иннинэ буллаҕына куортамнаан олорбуппут. Балыыһа төлүүр этэ 100%. Манна чугастыы уһуйаан баар эбит, улахан баҕайы детскай площадкалаах, туспа кухнялаах, үчүгэй бааһырдык баа квартира наһаа билэтим. Егор Алексеев лор бырааһынан үлэлээбитэ ыраатта. Ыарыһахтар олус билиилээх, болҕомтолоох быраас дииллэр, иҥэн-тоҥон көрөр-истэр, сүбэтэ элбэх. Сунтаарга бастаан дьонноругар кэлиҥҥи уонча сыл куортамнаһан олорбуттара. Дьэ быйыл кыбартыыра биэрэннэр, бэйэлэрэ бас билэр дьиэлэригэр нус-хас олоруохтара, үлэлиэхтэрэ турдаҕа. Эмискэччи бу быйыл дьиэ биэрэннэр үөрэн итэҕэйбэккэ олорор курдукпут. Үөрдүбүт аҕай бу биэрбиттэригэр баран көрөн уже күлүүс тутан сылдьабыт. Уонна со временем кыра-кыра уже көһөбүт. Кыра оҥоһуулар бааллар, но үксэ бүппүтэ бэлэм турар дьиэлэр. Сунтаар нэһилиэгэр үлэлии кэлбит исписэлиистэргэ социальнай куортам тосхол үлэлээбитэ ыраатта. Олох-дьаһах пуондатыттан дьаһалта эмчиттэргэ эрэ буолбакка, араас хайысха исписэлиистэри кыбартыыранан хааччыйыыга үлэлэһэр. Маннык практика үлэлээбит ыраатта нэһилиэкпитигэр полиция өттүттэн биир, биир, биир сотрудник олорор, губжикка үлэһиттэ биир киһи олорор уонна оскуола үлэһиттэрэ икки учууталлар бааллар муниципальнай квартираҕа. Онтон хаама элбэх квартиралары балыыһа үлэһиттэригэр биэрээт. То диэтэххинэ балыыһа үлэһиттэрэ үксэ кэлиилэр буолаллар. Дьону олохсутууга маннык сыһыан атыттарга холобур эрэ буолуон сөп. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха сирэ, күнтэн күн. Намнааҕы прокуратура ирдэбилинэн улуус нэһилиэктэригэр аптекалар арыллыбыттара. Доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр дьон-сэргэ быраабын көмүскээһин тиһигинэн ыытыллыбыт үлэ түмүгэр Нам улууһугар 16 аптека арыллан үлэлиир. Прокуратура үлэтин Ньургуйаана Романова сырдатар. 2023 сылга диэри улуус нэһилиэктэригэр аптека суоҕун кэриэтэ эм-том нэһилиэнньэҕэ тиийбэтэ сүрүн кыһалҕа этэ. Маныаха дьон-сэргэ интэриэһэ аахсыллан, борокуратуура сабыдыалынан нэһилиэнньэ көмүскэллээх буолуутугар үлэ ыытыллыбыта. Прокуратура внесла главному врачу районной больницы представление, обратилась с иском в суд о возложении на медицинское учреждение обязанности организовать розничную реализацию лекарств. Суд удовлетворил требования прокурора. В результате принятых мер в населенных пунктах организована продажа лекарственных препаратов. Аан маҥнайгы аптека Маймаҕа нэһилиэгэр арыллан олохтоохторго улахан үөрүүнү аҕалбыта. Саҥа аптека Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин ыйааҕынан олоххо киирэн, өрөспүүбүлүкэҕэ бастакы пилотнай бырайыак буолбута. Бу күннэргэ улуус прокурора Андрей Яковлев Иккис Хомустаах нэһилиэгэр тахсан аптека үлэтин бэрэбиэркэлээтэ. Саҥа эмп-том пууна ааспыт сылга арыллыбыта. Бастайааннай үлэһиттээх буолан, эминэн быстарыы суох. Заявканан хомуйабыт, дьон наадыйар эмтэрин этэ сатыыллар. Ону туохтааммын требование суруйабын. Онно ыыталлар. Элбэх ыарыы буоллаҕына дьон туттар наадыйар эмтэрэ основном баар. Иккис Хомустаах нэһилиэгэ өрүс нөҥүө сытарынан хаайтарыылаах аҥардас айан, барыы-кэлии ороскуота да кыһалҕалаах буолар этэ. Билигин дьон-сэргэ бырааска көрдөрүнээт, тута эм ылар кыахтаммыттар. Иннигинэн кэлэргэ гигэгэ барарга топпарыйыас оттон ыарахан ханна баҕар курдук. Онно манна аптека аһыллыбыта үрдүгэр эн батыылаһарбыт олох сүрдээх үчүгэй астына аһыллыбыт аптека аһыллыбытыттан. Мин дьонтон гипертензия иин диэн истэликпин бука бары үчүгэй эрэ этэллэр аптека баар ордук диэн. Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин ыйааҕынан бу программа салгыы олоххо киирэн нэһилиэк аайы аптекалар арылыннылар. Ол курдук нэһилиэнньэ көмүскэллээх буолуутугар үлэлэһэр прокуратура уонна Намнааҕы кииннэммит балыыһа хардарыта бииргэ үлэлэһэн 2023-24 сылларга Нам улууһугар 16 аптека тэриллэн үлэлии турар. Инньэ гынан медицина өҥөтө нэһилиэнньэҕэ тиийэн дьон доруобуйата болҕомто киинигэр сылдьар. Ньурган Романова, Иннокентий Кирашапкин, Нам улууһа. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэрииби түмүктүүр чааһыгар киириэхпит. Республика хонунун түмэн кэпсиир күнтэн күн бири түмүктүүр чааһын көрөҕүт. Бу күннэргэ Амма улууһун тыа хаһаайыстыбатын салалтатын бэрэстэбиитэллэрэ кыстык боппуруостарынан хаһаайыстыбалар кэрийдилэр, ону тэҥэ хаһаайыстыбаларга хотон үлэтигэр көмө субуотунньукка таҕыстылар. Амма улууһугар быйылгы кыстык ыарахан соҕустук ааһан эрэр. Сайынын курааннаан, күһүнүн ардахтаан, улуус кыстыкка 83% оттоох киирбитэ. Ону тэҥэ кур отун эбэн 85 бырыһыаҥҥа таһаарбыта. Ол да буоллар быйылгы кыстыгы этэҥҥэ туоруурга сыал-сорук турар. Ото биирдилэ хаайыстыбалар кэми отторо тиийбэт хаайыстыбалар бааллар. Ото сыалам иһин бу кыстыыта туруохпут диэн былааннаан олоробут. Бурдукпут, комикоруммут, эбиэспит бэйэбит кэнэ баар буолан, оппут булаҕына бүгүҥҥү туругуна 405 бырыһан хаалла. Ити 10 тыһыынча тонна от. Ону таһынан быйыл мобильнай тэрээччилэр оттообут отторун уонна плюс атастыбыт атын улуустартан. Бу күннэргэ тыа хаһаайыстыбатын салалтатын бэрэстэбиитэллэрэ кыстык боппуруостарынан хаһаайыстыбалары кэрийдилэр, дьон санаатын, туруорсуутун иһиттилэр. Улуус даҕаны, нэһилиэк даҕаны сүөһү уонна сылгы баар буоллаҕына дохуоттаах олоруохтара дии саныыбыт. Только оттон быйыл биһиги улууспутугар сүөһүбүт ахсаана аччаата, ону кэнники инники сылларга ону эбэр туһурилиэхпит дии саныыбыт. Уонуттан бээһэ биһи биир ол эмискэ сынньаммыт эдэр олох Пестрев диэн куораттан тахсыбыт эдэр оҕону көрүстүбүт, оттон үлэһити. Кини буоллаҕына бэйэтэ хаҕалаан билигин дьон сүөһүн көрөн олорор эбит. Ону биһи баҕалаахпыт аны хайын дьоннортон ыламмыт ниирэ биэрээри баҕалаахпыт сөп. Онуттан бэйэтин кытта уолу кытта кэпсэттим мин. Ону ордук ниирэ көрүөхпүн сөп диир. Баан бастаан сүөлэниэхтэр наада буолла дии. Онон баҕар итинник буоллаҕына ыччаттарбыт үлэлии тахсыахтара диэн баҕа санаалаахпыт. Бэлиэтээн эттэххэ, улууска хаһаайыстыбаларга хотон үлэтигэр көмө субуотунньуктар сыллата ыытыллаллар. Ол курдук быйыл бастакы саҕалааччыларынан тыа хаһаайыстыбатын салалтатын үлэһиттэрэ буоллулар. Кинилэр биир сомоҕо буолан Кэскил хаһаайыстыбаҕа күргүөмнээх, күүстээх көмө үлэтин ыыттылар. Биһи Амма улууһа тыа хаһаайыстыбатын улууһа буоларбыт быһыытынан хас биирдии нэһилиэккэ администрацияттан аҕалаан тэрилтэлэр бары тахханнар бу нэһилиэктэри үлэлии олорор тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга, баһаарынай хаһаайыстыбаларга уонна көмөлөһөллөр. Маладьнях хотонугар биһи таххан суолуктуу дьыл бүгүн. Ону таххаммыт бу ат оҕуһунан таххан тылсаах таһаарыытыгар от киллэритиэрдэ ыарахан, онон Дьоммуту әрэгебитигэр баҕайыстыбыта күүс-көмө буолабыт. Чакыр нэһилиэгин олохтоохторо эмиэ сылга хаста да хаһаайыстыбаҕа кыралыын-улаханныын тахсан күүс-көмө буолаллар. Күһүн көһөн киирээһиммитигэр буолар, сыбахха буолар, күһүҥҥү сыбахха буолар. Онно тэрилтэлэрбит бары, Чакырбыт тэрилтэлэрэ бары кэлэннэр күүс-көмө буолабыт. Саах хабааһыныгар буоллун, эмиэ бу саах таһаарааһыҥҥа, от киллэрээһиҥҥэ диэбит курдук. Кэскил хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сүөһүлэрэ быйыл түөрт хотонунан кыстаан тураллар. Икки саҥа хотоҥҥо ыанньыктар тураллар, икки эргэ хотоҥҥо субан сүөһү кыстаан турар. Опу быйыл аҕыйах этэ. Инньэ гынан от, от атластыбыт. Быйыл такыстыыр оппутун булуннубут анаһаскаҥҥаллы. Сүөһүлэр туруктара куһаҕана оһох. Быйыл оттон түшө бааттору Оттор кэллилэр Уус Алдантан, Хатастан. Аата сыллата аайы маннык маннык субботникка тахсааччылар. Онон абырыыллар. Онно маннааҕы местнай администрация даана тэрилтэлэр даана инник сылын аайы хаас күһүн инник субботникка кытталлар. Бу курдук маннык хаһаайыстыбаларга көмөлөһөр үтүө бачыым кэһиллибэккэ салҕана турарыгар баҕардылар итиэннэ улуус атын тэрилтэлэрин кыттыһалларыгар ыҥырдылар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Дорооболорун, эбии буллана бу горный ас үүтү астыыр сыахха кэлэн турабыт. Билигин буллаҕына сыах үлэһиттэрэ номнуо үүттэрин тутан сылдьаллар. Бу манна 300-400 литрэ күн өрүүрү сибиэһэй үүтү туталлар. Биһи аттыбытыгар сыах технолога Данил Сидоров турар. Үүккүтүн хантан тутаҕытый уонна ханнык хаһаайыстыбалар туттаралларый? Үүппүтүн бэйэбит бу нэһилиэкпиттэн тутабыт, Бэрдьистээхтэн. Улахан хаһаайыстыбаларбытыттан Чемэһэп, Дьөгүр, Леверьев, Сивцев, уонна кыра чааһынайдар, ИП-лар бааллар. Уонна чугастааҥы нэһилиэктэн Кировскайтан тутабыт. Молоковоз баран ылан аҕалар эмэ күн өрүүрү, элиэр күмүрү. Оттон кэлбит үүт бастатан туран лабораторияҕа аналиһы ааһар, онон биһи билигин лабораторияҕа барыахпыт. Үүт хаачыстыбата бастатан туран бу кыракый да буоллар лабораторияттан саҕаланар. Манна сүрүн аналиһа ыытыллар. Биһи буоллаҕына лаборант Екатерина Стручкова кэлэн турабыт. Дорооболоруҥ. Биһи манна первичный анализ оҥоробут, ол аата физхим. Онно киирэр үүт аһыйбытын аһыйбатаан билэбит, сыатын билэбит, ырааһын билэбит. Аха, уонна өссө билигин өссө эбии требованиелар киирдилэр, элбэх требование, ол ону барытын бэрэбиэркэлиэхтээхпит. Аха, онтон үүт туттарааччылартан ирдэнэр кинилэр хаачыстыбалаах үүтү аҕалан туттараллара. Ол эбэтэр ыат даҕаны үчүгэйдик хойутан аҕалыахтаахтар. Хаатар, хаатар 15 10-15 градуска дылы. Оччоҕуна эрэ үүттэрэ үчүгэй хаачыстыбалаах буоллаҕына биһи үчүгэй үчүгэй продукцияны нэһилиэнньэҕэ оҥорон таһаарабыт. Бу эпэрээтэрбит үлэлээн эрэр, үүппүт бу манан кэлэр, көрөргүт курдук сүөгэйэ уже сүүрэн эрэр. Онтон бөлөнөҕө буоллаҕына ити алларааннан турбаларынан бу кэннибинэн баран бу иһиккэ кэлэн түһэр. Билигин буоллаҕына быраабыла быһыытынан эпэрээти үлэлээтэҕинэ туора дьон суох буолуохтаах, онон биһи сыахтан таххабыт. Оттон сэпэрээти үлэлиирин көрдүбүт. Уонна бу сыах туох продукция оҥорон таһаарарын биһиэхэ технолог Даниил Сидоров билсиһиннэриэ. Оттон кыһыҥҥы өттүгэр суорат, кефир, сливки икки көрүҥэ, йогурт, творог оҥорон таһаарар билигин үүт аҕыйаҕар. Хайын үүт өлбөөтөҕүнэ арыыбыт эбиллэр, үгэйбит. Хатас үөрэнээччилэрэ иҥэмтиэлээх бородууксуйаны аан бастаан икки аҥаар сыллааҕыта таһаарбыттара уонна сыл ахсын арааһын эбэн иһэллэр. Бу туһунан биһиги устар бөлөхпүт билистэ. Хатас оҕолоро балык бороһуохтаах кыра мөһөөччүктэри обургу соҕус бакыаттарга хаалыылар, сып-сап тутталлар, үөрүөхтэр. Иҥэмтиэлээх продукцияны биир ый бэлэмнэһиэхтэрэ. Бу пакетка 5 штук отар, биир инсул курдук хайаҕат. Вот туолбат, оны үчүгэйдик хайыт сабабыт, пайкалыыт. Бу бастаан бу наклейкатын оҥоһуллар, маны кырыйабыт, аны клейдээн биһэр. Ити эттэххэ дөбөҥ, үлэтэ хара баһаам, соо балыгы иһин-үөһүн ороон, буһаран-хатаран эрийэн, бороһуох буолуор диэри илдьи ныһыйаллар, мөһөөччүктүүллэр. Ону оргуйбут ууга суурайдахха оһоххо буспут курдук амтаннаах миин буолар. Икки аҥаар сыл иһигэр соо балыктан 38 тыһыынча бородууксуйаны таһаардылар, аны Кыайыы күнүн иннинэ 7 тыһыынчаны байыастарга ыытыахтаахтар. Манна ханыылар ньыманан уулаах отону бороһуох оҥорон, эмиэ суулаан, хаалаан кэбиһэллэр. Онтугуйбут буллаҕына ити жмыхтан оҥоһуллар. Сиробун буллаҕына оскуола оҕолоругар пятница аайы день витаминизации диэн хайаабыппыт. Тэрийбиппит, онно оҕолор кэлэн морс иһэллэр сиробуттан. Уруок кэннэ оҕолор нэдиэлэҕэ иккитэ-үстэ мусталлар, сайынын Дьулуур лааҕырга сылдьан кучу оту үргээн, куурдан чэй оҥороллор. Өссө сүөһү иһин астаан-үөллээн атын бородууксуйаны таһаарарга санаммыттар. Проектаахпыт биһиги суп из потрохов диэн бэйэбит национальный туохпут быстро растворим горячая кружка курдук. Оны оҥорбутар былааны бile туспа сыах туспа буолуон наада. Оскуола дьоҕус сыаҕар үөрэнээччилэр ый ахсын атастаһа сылдьаллар. Үлэлээбиттэрин суотугар дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө хамнас төлөнөр. Хатас үөрэнээччилэрэ онон бородууксуйаларын оҥорон, барытын табыгастаах буоллун диэн биир маннык хоруопкаҕа угаллар. Манна биһи көрөбүт кучу чэй баар, балык миинэ уонна отон уута. Ити барыта бакыаттаах, онон киһи итии ууга суурайан түргэнник иһэр. Екатерина Моцева, Айрита Махно, Хатас, Дьокуускай. Бүгүн студияҕа Чолбон сурунаалы бас редактора, Саха сирин суруйааччыларын сойууһунун председателэ уонна буолаары турар Дархан Уус быыстапка сүрүн тэрийээччитэ Гаврил Гаврильевич Андросов ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Куруһаала эргиэн быыстапка ураҕайыгар Дархан Уус Саха сирин тимир уустарын түһүлгэтэ ыытыллаары турар. Быйылгы быыстапка туох уратылаах буолуой? Оны көрөөччүлэрэ туох күүтэрий? Биһиги сылтан сыл саҥа хайысханы, теманы көрдүүргэ дьулуһабыт. Онуттан быйыл буоллаҕына тэрийээччилэр толкуйдаан, сүбэлэһэн бараммыт биһиги быыстапкабытын көрөн-истэн, алхаан бу күннэргэ дылы аҕалсыбыт киһибит духовность академика Саха сирин тимир уустарын сойууһун бэрэстэт бочуоттаах бэрэстээтилэ Саха Республикатын бочуоттаах гражданина Мандар Уус Борис Федорович Нестроев аҕыһон сааһыгар анаатыбыт. Онуттан бу быыстапкаҕа кини аатын сүгэр Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгэр баар Мандар Уус саха олоҕун кэлим түмэлинтэн музей экспонаттара кэлиэхтэрэ. Бу музей бу саха барыта билэр ууһа эт илиитинэн тутан-хабан оҥорбут Боотур куйаҕа, Боотур сэриигэ кыргыска туттар сэбин сэбиргэлин аҕалан көрдөрүөхтэрэ. Тун бу биһиги бу тэрээһиммит үскүүрүгэр төрдүгэр Тааттаттан төрүттээх эдэр сааһыгар суорума суолламмыт Серафим Попов диэн эдэр предприниматель уол турбута. Кини буоллаҕына бу саха быһаҕа чахчы бренд буолар кыахтаах уонна саха уустарын бу быыстапкаларын тэрийэн кинилэртэн оччолорго интернет улаханнык сайда илик кэмигэр бу уус илиититтэн быһаччы быһаҕы ылар кыаҕы тэрийиэххэ сөбүт диэн өйдөбүлтэн бу быыстапканы саҕалаабыта. Ол кэнниттэн кэлбит тэрийээччилэр ону сайыннаран биир өттүнэн дьоҥҥо-сэргэҕэ эрэ бу ууһу кытта чугаһатарга эрэ буолбакка бу уустар сайдалларыгар эмиэ биһиги түһүлгэ буолуохтаахпыт диэн учуонайдары, чинчийээччилэри, кыраайы үөрэтээччилэри, музейдары кытта үллэһэммит саха биилэҕин араас көрүҥүнэн батыйаны, хотокоону, хомуһу, оннооҕор охсааны кытта быыстапкаларыбытыгар кытыннараммыт бу дьоҥҥо-сэргэҕэ чахчы саха быһаҕа диэн өйдөбүлү сэргэ саха боотура биилээхтээх, уонна ол биилээҕэ бу чахчы дэгиттэрдик сайдыбыт. Уонна саха боотура диэн өйдөбүл бу саха уустарын, саха биилээҕин кытта саха боотурдарын искусствотын кытта ситимнээх диэн өйдөбүлү дьоҥҥо сэргэҕэ иҥэрэргэ улахан түһүлгэни тэрийэн тирэх буоллубут диэн саныыбыт. Онуттан бу саха быһаҕа чахчы 90 сылларга бу Саха Республика депутаттара куоластааннар. национальнай көстүүммүт төрүт таҥаспыт сорҕото буоларын быһыытынан билиммиттэрин үлэлээн бу уустар үлэлээбиттэрин хамсаабыттарын биһиги тэрийээччилэр, тархалааччылар пропагандист быһыытынан ону өссө үчүгэйдик дьон-сэргэ общество ылыналларыгар тирэх буоллубут диэн сананабыт. Ото кэникэмҥэ бу саха быһаҕын Арассыыйаҕа буолбакка тас дойдуга кытта билэр буоллар дии. Саха быһаҕын бренд оҥорор кэм кэллэ диэн санаалар бааллар дуо? Ити олох сөптөөх ыйытыы. Оттон бу саха быһаҕын аныгы кэмҥэ сөргүтэн, тилиннэрэн, дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник тарҕаппыт киһи Мандар Уус быйыл аҕуһан сааһын туолар. Онуттан кини мин кинини кытта биир нэһилиэккэ үөскээбит, кыра эрдэхпиттэн көрбүт киһи көрүүбэр отучча сыл устата бу саха быһаҕын дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэн, тарҕатан, уоннаттан уус быһыытынан бэйэтэ уһана олоруон сөп этэ. Кини буоллаҕына республика араас муннуктарыттан араас омук дьонун, сахалары, нууччалары, эбээннэри, эбэҥкилэри, украинецтары бу саха быһаҕын оҥорорго үөрэтэн, бу сүрдээх элбэх киһи саха быһаҕын оҥорор дьарыктанна уонна онон айахтарын иттэллэр, биир өттүнэн саха культуратын тарҕаталлар буоллулар. Ол түмүгэр бу анал байыаннай дьайыыга саха быһаҕа тиийэн аатын ааттатта. Оннооҕор бу аан дойду саамай баай киһитин аатырбыт Илон Маска тиийэ бу саха быһаҕа диэн баарын биллилэр. Уонна бу чахчы суолталаах саха аан дойду омуктарыгар биир баар дьоһун айымньы биилэх көрүҥэ эбит диэн билиннилэр. Онон оттон биһиги хана бу тэрийээччилэр санаабытыгар саха быһаҕын өссө киэҥ эйгэҕэ таһааран өссө атыннык саҥатык таһаарыахха, тарҕатыахха уонна ол саха быһаҕын оҥорор дьону өссө сайыннарыахха сөп эбит диэн саныыбыт. Кыджы Гаврил Гаврильевич бу тэрээһиҥҥит кэҥээн, сайдан истэн, уонна республикаҕа эрэ буолбакка, кэнникитин Арассыыйаҕа аан дойду таһымыгар ыытыллар буоллун диэн бэйэм баҕа салаамлаахпын уонна бүгүн кэлбиккитигэр махтанабын. Көрсүөххэ диэри. Барҕа махтал болсун. Республикаҕа ааһан эрэр нэдиэлэ түмүгэ субу курдук биһиги ханаалбытыгар тахсар сонуннары нэдиэлэ устата көтүппэккэ көрүҥ, этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.